Hey everyone, welcome to my new vlog. Hi norok no lansko ani katal vlog ho. Jeng ang tini para kaisa kungke jeng tini kaisa jaga thana nai tongo. Khowai town ta. Ke norok no telangi funuk nai. Ang tini boro thana nai tong. So jeng babu Khowai thana nai tongo. Bukai thana. Naidi oboke Tini parani bazar laltila bazar hinja gobna ke oboke school thalia Tini highway katalti thangsinai yang Khowai phasingni yang Debbarma koila shahar Kokborok route Agartolani hoite direct take yang ti lama kaha mangkha yang Debbarma koila shahar thanake yang ti thangai mangkha norok to baksa berai bo paikena ke baksa to saimea khona berai jaiga na ke angbo tini no puila yang o thangjaya kho ang jeng asuk ayang o thanya jeng just Khowai ni yang town thangma phasingni lama pherma joran thangnai basuk lama nai thotok tong thotok ngai tong khanai camera o to asuk boro kaham ki sijang nai ba bai thango haipu norok phai nai phedi berai phedi ho lama rok khetok kinar mai nai thotok ke kaijak yang nai di basuk nai thotok ngai tong kha yang kasaro ke lama kotoma nai thok yang side kai ekdom green nangjak khetok kinar nobar bo ship aram nang suka tesi jeng sarik jorao thangmani ba asuk satung bokari hinke o jora rogo hinke jeng yang tini highway ti thangnai Khowai mane town thangka hinke norok to baksa ayang haksa longni je Khowai district ni baire rongni haksa longni Khowai rok joto nugya phanang mano tang hindi kam rok nangke simi samong rok nangke simi norok phaina hainoke kono relatives rok gerei berai na jaga gerei berai jagya keba samong nang jagya kam gerei amti rok to norok phaiana ke norok boro nuk naiba ke aboni bagai tini ang norok na tui ani logyo ang bo berai nai te norok no bo funuk nai ko nai di yang oke ayang oke ko Kokborok thama lama ang side no thango ayang suja kejeng yang Khowai thangma phaisingo phersinai ayang thanglia angke take ang norong no Tini Khowai guri funuk sinai angbo oroni borok phano ang asuk pararok bo matong jaya ni bagai phai jagya angbo samong rok sinangya hangke ba boro phai jangnai ba angbo norok haino abon bagai ang yang ni borok phano se naidi ang kemake saise mangrak boro sokpai ke angbo tini ke berai sinai paisa usu berai na bonango hayata ba mind rok bo fresh ngo tini ang berai sinai nong no funuk sinai se tong khanai di shari zora berai inke ta ti jeng Khowai no sakita ke tabu ke yang office kila hinga to obuke jala ni office kila hinga botao jala ayang okai Kokborok Khowai ke office rok jaga no ke office kila hinja gota mane bini mung no office kila ngi thangka tangai hindi yango office mangse Khowai ni joto office rok yango mangse beshirбаг no maximum no yang DM office rok bo kai Kokborok agriculture office rok kai police station rok oboke women police station thasingo nongmake DM office ang norong no sajakliat to norong no saino mangkhana building kotoma aboke DM office sangke oboke agriculture office ko oboke ayang bising to habe punung malia fatar tong to tin norong no punuk sinai sangke jeng takai ayang Tini tam hinai yang border Bangladesh border by to ekdom nanglai jak sebla jeng ke ayang side
borok potongo mane jeng thangai nai mano ta seganao thangmaya pano haino thangai nai bo maniyo because aingo borok se dongnai se dongo hingke ba borok bo allow khaijago ge tak jeng bo nainei norok no bo fungnai iko obo ke norok nukhna ayango ke kaisa school tonga mono ke khwai gop school hinjago do mane abo khwai boys school ta iko naibedi o jagano ke khwaini subhash park ni sini jago do ke yango no joto market dok tam hinai sobji rok ni bazar rok tiri dokan rok iko juta dokan rok manei tei tam hinai o dek rok karai rok joto dokan yago mane oro tam hinai iko ubono ke kohinor hinjago main dokan mani phalma dokan bazar rok main town o jagao no khobjago ta iko subhash park na jago yang side no joto dokan rok bazar iko yang he phalma dokan rok jeng ang ongkori funuk diata otu bisingo ba bising tino funuk ge dekhano rong iko umokhe Trends dokan Reliance ni dokan ta Tini dokan iko omokhe Khowai ni district hospital Khowai ni hospital ta obono Tini mani district ni hospital kotor hinjago ta Khowai ni Kokborok Khowai PS Khowai police station yang kay Bangladesh border ayan ko na ang khore choy de abokhe yang Bangladesh border Khowai ni na dinu ho tongo joton asuk gana sasa anh thăng được mà nó kỳ điều ăn le anh mới sẽ bắt đầu cô nó border này sẽ gan nó mà phải cô anh tin nó đến nó hốt phun nó bên try khai này anh sẽ gan nó tốt thân này anh kêu mai có thali bu phẳng rung nó tỏng mày nó đi sinh nè đây anh nè nó bò rắc ta yang nè bà anh nè bò lòng này ba cái nó hơi đẹp ta đi có chẳng anh thì thăng lại đi á risk là nó cái biếng tông này gì khờ nó hút cả
Kokborok si nuhur tongo. Norok banu de nuhur saimi ya. Yang titi nuhur bahan thang nai dai kana. Ang yang ni borok fano. Yang o tini na puila ni life o hayo first time. Ang bunai tei norok no bu funuk tei. Kana handi. Jeng tini khoi taon berai funuk na bagai senong no. Ang bunai tei norok no bu funuk tei jeng phayo. Niko. Có tính mà nó đi à bố khó để khó lọc giặc xí đâu ai xôi xí qua nó mà nó khai giặc go gà nó ta thani hề này thang lại xí này hình định kìa Hingke norok je tango bus rok bere jangnong mani oboke khoi ni bus station a Agartala thangmani rada nagoni hingke oboke khoi puran bazar ayango noi jangayango khe thanglia Hingke ko obo hingke khwai town hall tai nahdi ko hingke obo ke SBI khwai ni branch State Bank of India Hingke guys jeng tabuk nogo firok laisinai jeng je phaima lama ti thanglia highway tei jeng yang lama kesam ti thangsinai nongno Tini khoi bridge bo funungnai aboni bagi jeng ayang ti thangsinai lama kaham tei highway tei thanglia yang kesam ti thangsinai ta khoi ni lama kesam tei
Tini Khowai nodini bridge. Jeng thajinggo a border naibumani nodi pamani abo nodi noyang ti thangi payota. Nah diang ke kiri mani kusuk. Hai chung ke kiruang. Angke obo ke Tini Khowai district ni Jain School Jawahar Navodaya Bidyalaya obo ke obo ani school kesam ang bor poikhagi ikonai di bisingo habliya fatatin funuk sinai o gana no Tini para ekdom gana se Navodaya bai Tini nok Inke iko nahadi do iko yang tui nuhuri tongo do afro ang orpori furu bufang cikon kota afro masong yang ti nahar ke ang kapsugo afro. So guys, tingnan bagi ang sinong sinay norok bahano ham isha malakina next vlog ko. Inke norogani video na chajati tongke like share and subscribe kaina tapok biji subscribe kaya koro. Te norok tenugo naman ani channel patal khoba ani subscriber bakom views bakom aboni bagi please norok ani support khaibe di ang bonong buskang content kaham tu bi final try khene hinde tinin ba sungna ham bye bye.